Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu aallakaatinneqalerpoq. Arctic Winter Gamesip kingorna peqqillaraanni aallarteqqippoq, isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut sammissavarput inooriaatsimik allannguiniaraanni kingumut qiviarneq. Aallakaatitsivimmilu pulaartoqarpugut ilanngutassianillu takusaqartassalluta. Isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigaakka inooriaatsimik allannguiniarlutik peqataasut Linda Maria Katrinalu kiisalu Vivi Fleischer peqquteqarluni timigissartalernikoq. Linda Maria Katrinalu tikilluaritsi. Qujan. Oqaloqatigilertinnassi ilanngutassiami takusaqaqqaalaassaagut. Immaqa taamatut igilaarutta. Rundkreds. Soorunami sungiusartarnersi taava nerisassat allanngorneri aamma apeqqutaasorujussuupput. Men, ja, vi sad lige og snakkede om det. Uku sukkut annikillisarneri, taavalu aamma hvidt brød annikillisarneri, er vi rigtig meget sikre på har en kæmpe betydning. Eller sukkutoraanni, taavalu hvidt brød, tassa pullannartartorujussuupput taakku. Aallartikkusukkaluarluta trænernissamut kinguartitseqattaarnatta oqarta eqqarsarneq ulloq siulleq træneriarusuppunga, taava træneriarta. Taamaammat kinguarsorneq isumaqarpunga taamaakkusukkaluartoq taamaaliornissat piviusunngortigut takussavat qanoq iluartigisoq inuuninnut oqitsigisorlu nukkannartigisoq aamma timikkut tarnikkullu, nukittuallannaqaaq assut peqqissiminanngitsorsuuvoq taamatut inuuneqalerneq. Atorniarsiuk peqqillusi inoorusukkussi. Massakkut tassa taamatut misigisimavunga, qiteqqupparput suli processiuvoq, sungiusarpara suli. Kisianni uku allannguutaaqquneqartut piumasaqaatit anigorpakka. Taava qaavatigut aamma uanga anguniakkakka aamma tassani angullugit. Ila. Maria Katrine, aallartinnissinninngaanniit ullumikkut affaanut killippusi. Qanoq misigisimavit? Misigisimavunga oqinnerulerpunga. Aamma misigissutsit tungaatigut eqaannerulerpunga. Soorlu inissaqarnerulerpunga misigissutsikka. Kingumut qiviarnersi sammivarsi. Suunukua eqqartorpisi? Uanga imerneq sungiusimannginnakku imermik imerneq. Kaffisortorujussuugama suliffinni aamma angerlarsimaffinni. Taava aamma qajuusaq atortorujussuullugu sunut assigiinngitsunut tamanut. Taakku peerniartussaagatsigit soorlu imernerulertussaagatta imermik qajuusallu peerlugit, iluatsippakka aamma sioraasaq atorunnaarpugut imatut. Suunukua ingerlaarnermi unammillernarnerpaasimasut? Arlaqarput, inooriaatsit allanngortinniarnerani piffissaq, uannut ingammik meeqqannullu. Ataqatigiissitsiniarneq piffissaq eqqorlugu. Nerisassat, timersortilluni nerisartagassat sungiunniarneri, taakku aamma unamminarput. Taavalu timersoornermi nukissaaruttarneq, qasuuilluni soorlu nunguttarnera. Taanna anigorniarpara sivisulaqaammat. Una timikkut sungiussiniarnerit timi aalasalernermi. Aap, aalareernerani aqagu nukillaangasarpunga qasullunga aallaqqaammut. Taava taakku proteinit atuleriarakkit nukittoriartulerpunga, sungiussiartorlunga. Taamatut imminut piumaffiginarpoq uani peqataanermi? Piumaffiginarpoq, nakkarfeqartarpunga soorlu, saftiguttarpunga, taava oqaloqatigiissutigisarpagut, taava pissutaat aamma paasisarpara, sukkoq suli timinniimmat taanna illigigia soorlu taamatut. Ikorfartorneqartutut misigalunga ingerlavunga. Tassa ullumikkut safti taanna perusuttarnera imermik taarsernikuusoq oqaravit? Tassa imermik taarsernikuuara kisianni aamma soorlu citronilerlugu immaqaluunniit appelsiina immaqaluunniit agurk qatsukkaangakku arlaannik mamassusermik allamik ilisilaartarlunga, taamatut. Inooriaatsimik allannguinermi timip allanngoriartornera. Soorlu napparsimallattaanerit akornassinni takussaallattaappat, Linda? Suu, tassa takussaavoq, assoroornerup pianik, nammineerlunga uanga misigaararlaleriarlunga. Sakkortugami aamma una ila ingerlatarput. Soorunalimi immaqa akiuussutissagut assigisaallu suleruloorlutik peqqutaalluni taamaammat napparsimallattaartarpugut. Inooriaatsimik allannguiniarnissinni uani peqataanermi affaanut killippusi. Qanoq misigisimavit? Misigissutsikka amerlaqaat. Annertunerpaamik immaqa una imminut upperileriartugaarni taanna annertunerusumik ila sapinngitsutut takussutissartai takoreerakkit. Inuttut nukittoriartornerit, sapiukkunnaarnerit, sorpassuarnik takussutissartaqarput malunniutigalugu, tarnikkut nukittornerit, taakku sorpassuupput, assigiinngitsut sorpassuupput. Ilinnut tunngasumik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Maattorat qangama aatsaavissuaq tappikani inuamiillunga tassanngaannarujorujorujorujussuaq allaanngivikkami oqarfigitittunga pikuuna, takuuk illit nammineq pisuuvutit, tassa imminut anaatartoorama tassani. Taava qiarsuarsi malugineqanngivippunga ajugaaffiginiarakku imatut inisseriasaarlunga, ajukkutaarsuimmi uannut ajugaavutit tassami. Immaqa sorsukkusussuaalerlunga ila immaqa assoroornermi asuki. Linda oqaatigivat imminut sungiusarnerup nalaani takoriasaarsimanerit. Taanna itisilernerullugu oqaluttuarilaaruk. Ulloq taannarpiaq crossfitsernerput sakkortoorujussuugami, tassa affaa tikereeratsigu ila misilerartarunaramisigu aamma trænerisutta sumut killinnerput nammineerluta takuniassagatsigu. Naggaseriartornerani plankimik atilik pallorluta immitsinnut kivilluta tassani uanga imminut tassa aqunniarsuarlunga tassani misigileriasaarama allaanngivikkami ila oqaluunneqarlunga, tassali imminut artungaarama, sapileriartorninni soorlu oqarfigineqarlunga takuuk tassa illit nammineerlutit pisuussutit, imminut paarinnginnavit, nammineerlutit pisuugavit, anguniartariaqarpat, qanorluunniit artornartigigaluarpat, tassa taamatut soorlu oqarfigitinnerma nalaani tassanngaannarujorujussuaq nipilissuarmik qissaserpunga. Qujavungalu nipilersuut nipitoorujussuummat taavalu ila ilagut oqalullutik assoroortut assigisaallu kisianni qiarsuarpunga imminut oqarfigitigalugu sapinngilara takutissavara angujumaarpara taamatut oqalunnak taamatut tassami imminut tassani sakkortoorujussuuvoq taamatut imminut takoriasaarluni. Taamatut imminut qiviarnersi, uani peqataanissinni affaanut killikkassi ataatsimoorlusi peqatigiillusi, imminut kingumut pingaartitasi sammillugit, inuunissinni pingaarnersiuineq, nalilersuineq, qiviarnerit, tamakkua nalilersorlugit sammivasi ilinnut iluaqutaava taamatut iliornersi? Assut iluaqutaasupilussuuvoq ila, ingammik aallaqqaataaniit takoreerlugu ila aamma qanoq suullu ilinniartitaaneqarnersut. Makku trænerisugut coacherpullu Miiti aqqutissiuuttorujorujussuugaatigut sorpassuarnik. Nammineerluta immaqa takusinnaasimanngisagut siornatigut, Affaanut killereerluta kingumut qivialaarluta takullugu, nå, taamaassimasugununa, okay, ila soorlu pinngitsoornata tarnikkut aamma ingerlaqatigiittariaqarami taamatut ila allannguinermi, trænernerit saniatigut, kisianni aamma pinngitsoornani mentalimik ilaasariaqarami ila qannartarput. Takusimanngisakka siornatigut ilaana takoqaakka. Qasseriarujorujussuarlunga ilaquttamik nalunngilara kammalaatimali qasseriarlunga sanigorniarsarisaraluarlunga ila. Paasiinnarpara tassani affaanut killereerluta tassa imaannarluni takuuk tarnerit ila mentalimik ilaasanngingaarama unitsiinnartariga. Ila misileriartaraluarnikuuara qasseriarlunga. Taakku ilinniakkagut, aqqusaakkagut, Miiti peqatigalugu, Laasilu peqatigalugu, takutissimavaat tassa taakkua ilaanngippata uannut eqqarsaatigivunga. Taakkua ila saniatigut pinngikkukkit tassunga killissimanavianngikkaluarpoq. Taamatut imminut qiviarnermi, inuunermi inooriaatsimi allannguiniaraanni. Timersorneriinnaanngitsoq, nerisassaannaanngitsoq, kisianni. Ilinniakkanut aamma tutseqattaartorujussuuara. Inuiaqatigiittut aamma inissisimanitsinni. Sunut assigiinngitsunut kalluuttara eqqarsaatersuutigisarpara. Nutaajuvoq alloriarneruvoq uannut aamma. Tunisillunilu aamma isigineriaatsimik nutaamik. Linda, ilaatigut anguniagassarivarsi nerisassat eqqarsaatigigutsigit soorlu qajuusat, naatsiiat, pastat, riisit, taavalu imermik imernerulernissarsi. Ukua nerisassanut eqqarsaatigalugit taakkuninnga atuinissarsi annikillisussaavarsi. Ilaatigullu atuiunnaarnissarsi anguniartussaallugu. Qanoq ilinnut tamanna qanoq ippa? Uani aallartinnginnitsinni, inuunerissarnitsinni aallartinnginnitsinni sungiusimareerpara allanngortillugit nerisakka. Ukioq ataasingajassuaq allanngortereerlugit tassunga inuunerissarnermut peqataaniarlunga qinnuteqarpunga. Timersornertaa aallukkusullugu saniatigut ila. Imatut imminut inissinnikuugama taamani, soorlu allannguissaguma ataasiakkaartariaqarlugit. Taava nerisakka allanngorterujussuarnikuuakka januar 2015 tassani. Taava qanoruna, qanoruna artornartua ila taanna ataasiakkaarlugu tigorusullugu. Taava kisianni timersornertaqanngitsumik. Taava arriitsunnguamik tassa taanna timersorneq imminut mentalimik oqaluullunga tassunga killitsikkiartuaarpara, tassa marluutillugit massakkut ingerlappakka. Nerisakka allanngorterujussuarnikuuakka assut. Taavalu timersorneq saniatigut inuunerinnalernikuullugu. Taamatut ataatsimik isigissagaanni taamatut ilitsersuisoqarluni coachimik iluaqutaavoq ilissinnut. Assut iluaquterujussuuvoq, imminut piumaffiginerujussuuvoq aamma tassani kisianni. Unamminerluta ujartuisariaqarpugut aamma ila. Una coachitta tunniussinnaasaat taakkuupput kisianni aamma soorunalimi immitsinnut piumaffigaluta ujartuineq taanna annertunerujorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaavarput. Maannakkullu allamut saassaagut. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoraarput Vivi Fleischer ullumikkut timigissarnermik aallutaqartoq. Pulaartorput saatsinnagu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Ilanngutassiami takuarput timigissartarfimmi timigissartutit. Vivi, oqaluttuarilaarsinnaaviuk soorlu ullumikkut timigissartarsimanerlutit? Ja. Tassa uannut immaqa isumaqarnerusimavoq uumaniarneq. Napparsimanikuunera pillugu. Qinersimavara peqqissumik inoorusullunga uumaniarlunga. Nassuiarsinnaaviuk suna pillugu taamatut? Meeraallunga napparsimalernikuuvunga. Nakorsallu iluamik paasinikuunnginnamikku suna nappaatigineriga. Kisianni uppittaqattaartuaannarnikuugama nukeerullunga ilisimajunnaarlungalu. Taava taassuma kingorna, tassa taamatut inuuvunga ukiut arlallit. Taava aatsaat immaqa 14-inik ukioqarlunga paasineqarpoq suna nappaatigineriga, tassa meeqqat kitsianik nappaateqartunga. Inersimasut kitsiat sanilliunneqarsinnaanngitsumik. Aanniikkami navianarnerujussuulluni, tassami nalinginnaasuninngaanniit kitsininngaanniit. Taava taassuma kingorna nakorsaatilersorneqartorujussuugaluarpunga ukiut arlallit. Kisianni anigoriartuaarnerata kingorna paasivara nalinginnaasumik inuusinnaananga. Paasitinneqarpugut angajoqqaakkalu. Taava taassuma kingorna nammineq aalajangernikuuvunga uanga taamatut inoorusunnanga. Tassami innarluuteqartutut nalilerneqarnikuugama sulisinnaanngitsutut atuarpiarsinnaanangalu. Taava tassa taamatut inuunera isikkoqartussaanera aalajangerneqarnikuugaluarpoq. Kisianni uanga taava nammineq tassani aalajangerpunga, uanga taamatut inoorusunngilanga. Imaassinnaavoq nakorsat kukkunikuusut, ukiorpassuit taamatut misissornanga iluamik. Kinguneq piluiuk tassa taakkuupput uanga timinni innarlerneqarnikut naggussakka assigiinngitsorpassuit. Kisianni taava tassani aalajangerpunga uanga nammineq taamatut innarluutilittut inoorusunnanga. Uanga nalinginnaasumik inoorusussinnaallunga. Taava timigissartalerpunga. Qanoq timigissartalerlutit aallartippit? Qanoruna timigissartalertutit? Tassa immaqa timikkut aaqqikkiartornerma kingorna tassami aaqqivissinnaanngilanga, suli nappaat paarivara, suli napparsimavunga. Inuunermalu sinnera aamma suli nappaatit taanna timinniittussaalluni. Taava kisianni immaqa aaqqiimeriarama tassami rullestolimiikkunnaariarama niukka atorsinnaajartoqqilerlugit kisianni imatut arpaqattaarsinnaananga suli sanngiittupilupilussuullunga. Tassani nuannaarunnaarujussuarnikuuvunga. Allaat inoorusukkunnaarneq eqqarsaatit taakkua pinngornikuupput. Taava tassani aammami misilippara imminoriarlunga. Qatsullugu taamatut inuuneq. Napparsimasutut, nalinginnaasutut inoorusukkaluarama meeqqatulli allatulli inuusuttuaqqat timersortut qanorluunniit aneersinnaasut. Uangalu taamaassinnaanikuunanga. Taava imminoriarnerma kingorna qujanartumik iluatsinnginnami, allanillu eqqarsaateqalerlunga. Ullut arlaanni tassa eqqarsaleriasaarpunga uanga imaassinnaavoq kukkusumik pineqarnikuusunga. Kisianni inuit allat kukkussutai uanga inuunerma ilusilersortariaqanngilaq. Kinguneq piluit uanga atugarisariaqanngilakka. Uanga imminut akisussaaffigivunga. Taamaammat uanga aamma nammineerlunga inuunera ilusilersussavara. Taava timersorneq tassani aallartippoq. Peqqissumik inuuniarsarineq. Soorunalimi aallaqqaammut artornartupilussuuvoq, aamma unitsiinnarneqartarsimavoq. Arlaleriarlunga pisinnaasakka annikinnermi immaqa aliatsattarlunga, anniartarlungalu nappaat aamma uteriasaartarnikuugami. Taava taanna kisianni malillugu imminut tusarnaarniarsarineq, maluginiarsarineq, suna trænersinnaavara ullumikkut. Niukka trænersinnaanngikkukkit annernarpallaarpata ajanngilarmi taleqarpunga. Naaqarpunga. Taakku trænersinnaavakkit. Taamatut timigissartalernermi, qanoq, soorlu massakkut timigissartarfimmi timigissartarputit. Qanoq ilillutit tassunga pulavit? Arsartuaannarnikuuvunga pisinnaatillunga. Taava taanna ilaannikkut immaqa unitsittariaqartarsimavara niunnik, tassami ajornerpaajunikuugami niukka. Taava eqqarsarnikuugama uanga naggussakka nukkassarusuppakka. Ajugaaffigissavara taanna nappaat. Taamaammat immaqa nukittorukkit immaqa nappaat akiorsinnaanerulissuaat. Taamaammat timigissarneq aallullugu aallartippara. Iluaqutigiviuk? Assut. Tassami siornatigut ima annertutiginikuugami nakorsaatitornera sapaatip akunnerani iisartakkat 170 iisarnikuuakka. Steroidinit allaat, hormonit imallit taavalu kemobehandlingit, makku kræftertunut atortakka kisianni annikinnerulaartoq. Tamakkununnga allaat pisarnikuugakkit. Taava takorloornikuunngisaannarpara inuuneq nakorsaatitornanga atorsinnaassallugu. Kisianni timigissartalerama immaqa ukiut pingasut timigissareerlunga tamakku tamarmik atorunnaarpakka. Soorunami nammineq piumassuseq pigisariaqassaaq taama annertutigisumik. Tassa nammineertupilussuunikuuvunga. Aamma kiserliornartupilupilussuunikuuvoq aallaqqaammut. Ukiut immaqa pingasut siulliit. Kisimiittupilussuuvunga nammineq kisimi trænertarlunga. Taamaallaat Carstenikkut ilaannikkut oqaluutilaartarlugit. Kisianni taassuma kingorna Tekla. Taassuma aamma maluginialeramiuk qanoq trænertiginersunga. Tapersersorusullunga ikiulernikuuaanga. Ulloq manna tikillugu taava angutit landsholdit, angutit arsarnermi træneqatigisarpakka. Torrak. Ullumikkut inooriaaseq qanoq ippa? Timersornikkut, nerisaqarnikkut. Qanoq ullumikkut inooriaaseqarpa? Tassa immaqa ulluinnara tassaavoq trænerneq. Soorunalimi suliffeqarpunga. Qujanartumik aamma taakkua tapersersuisupilussuugamik inooriaasinnut. Kisianni tassa ullut tamaasa trænerneq, arsarneq, unammineq. Taamatut immersorneqartuaannarpoq. Aamma massakkut Facebookimi apersuillattaaginnaavittoqarnikuugami qanoq ikiorsinnaanerikka timigissarnerup tungaatigut. Taava sideliornikuuvugut, kammalaatigalu træneqatigisartagara. Taava tassani immersuerujoortuaannarpugut ullut tamaasa aamma. Nerisat, trænerneq, tassa inuunerput. Inuunera. Aamma erninnut tunngatillugu takutitsilluarusukkama qanoq peqqissumik inuuneqarsinnaanersut. Vivi, qujanarujussuaq maanga pulaartorisinnaagatsigit, ingerlalluarinalu. Qujanaq. Maanna kingumut 6. juuli takussavarput angerlarsimaffitsinni qanoq ililluta ajornanngitsumik sungiusarsinnaanitsinnik ilitsersuisoq. Aluukkut, ullumikkut sakialerissaagut, sakiatta pingasunnguit ajornanngitsunnguit angerlarsimaffimmi sungiusaatissat. Takussavarsi, ajornannginneq siulliutsigu kikkut tamarmik ilaasinnaapput. Nerrivimmut, imaluunniit ajaperfissamut arlaannut, aana siunnersuut assersuutigalugu nerrivik. Nerrivimmut imannak ajaperiarluni. Allaaqqalluni siullermik taava balanceqarnerussaasi. Taava ammut qummut. Taamannak eqqissiviillusi ajornannginneq sakialeraluni. Ila. Kikkut tamarmik ilaasinnaapput. Una ajornanngequtigamiuk ammut tassami ilungersornarpallaannginnami aamma kikkut tamarmik ilaasinnaallutik. Godt. Ajornarnerutilaassavarput massakkut natermukarluta. Uani. Ammukaraarta. Taava sakiak qulaatungaa timitta silissusaa qangilaalaalaarlugu taamannak imannak. Taarti. Seeqqummeqqalluta, seeqqusi siaarlugit taava balanceqarnerussaasi. Aasinaasi taamannak pingasoraarlugu quleriartarlugit. Tassanngaanniit ammut qummut. Ajornarnerulaalaalerpoq uani, ilungersornarnerulaalerlunilu, malunnarnerulerlunilu. Alright? Tassanngaanniit ajornarnerpaatut imminut unammisaqartaaginnaavissaasi. Imaassinnaasoq ataasiaannartut kisianni. Hej, misilinngikkutsigit ilikkarnerinngarput. Tassani aasiit allaallata. Taava taasarpaat armbøjning ila. Uunga. Issiavik tiguseraarta. Allaammi aasiit. Kiuffierinarput. Taava. Suli imiutik nuunngilakka. Taakku tiguarlugit. Allaaqqassi balanceqarnerussaasi. Issiaviup kantianut ingerlaarsi uunga tunummut. Ajaperfigalugu una. Tassanngaanniit uku iminnguit imannak amukartereerlutit sapinngisarsi ilissi. Ammut qummut. Ila. Tassa ullumi sakiak. Ukiamersinnaanngorpakka. Naggasiutigalugu takussavarput pingasunngorpat tulliani aallakaatitassarput, tulliani sammissavarput ilaquttat kammalaatilluunniit peqatigalugit sungiusarneq. Eqqaamallugu Facebookikkut quppernitsinni eqquiniaatitsigatta. Unnummut qujanaq. Okay, takanna. Sæt jer ned med jeres makker. Forklar dem, hvad der skal ske. Jo, men det er sådan, det starter. Så startede du også. Nuanneq, pikkunaq, qasumaq. Innersuussaq imaallaat misigisaq misigivakka. Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu aallakaatinneqareerpoq.